2024 ni. Ka ineno ki article me 290 ma miyo kare lumony omyero gubed ma pe gijenge i kom party mo dok gubed ma gicung i subordinate to civilian authority. Igonyo nining cik eni inongo calo dwalo tyengi nining ka winy ki bote? Ok. Me acel, cik ma kiketo-ni, ka kitye ka keto cik, kiketo cik me waco ni gin munyo kiye ni itwero timone, gin munyo pe myero itim. Ka dong itimo gin ma pe kiye ni itim-ni, cik make kuman. Dong cik ma kite-nu nongo tye me dwalo ngat ma obitimo gin ma pe rwatte ki cik. Ci ka in itimo gin ma pe rwatte ki cik, nge ni cik obidwalo tyeni. Pe tye cik mo ma kiketo ni in ka itimo bal ci pe myero kitim gin i komi. Wanga kitimo gin mo i komi. Me aryo, cik keto anga ma myero gutim gin enoni i komi ka in ituro cik. Ci kot mapat pat tye ma dong gamente oketo, ma cik me Uganda oketo ma giminigi kero me timo tic mapat pat i kom pido mapat pat. Kit ma naka ne iwinyo Honourable Minister owaco watye ki kot kot me Uganda kany kwi ma ite ite High Court tye division acel ma winyo mere lok kom ngom keken, division acel winyo lok kom family keken, lok ma paco, division acel winyo lok ka cik en turo cik macalo crime ni ma gin ka police omaki gicwalo botgi ni division acel tye kumeno. Division mukene tye me winyo lok ma bal madongo calo mega kony gini meno bene tye mapat ki en dong in iwinyo lok eni court martial court martial pe obino manyen ki cik eni court martial tye onongo dong ite cik dok bene i lobo mo keken i wi lobo ni eni ni teke ka ma mony tye iye gin tye ki court martial gi bene so court martial tye i kabedo mo keken ma nongo mako tiyo ki cik pa mony. Dong in iwinyo ma naka nen kita minister obedo ka emphasizing lok me fair trial. Fair trial obedo kuman ka win wi opo i Bible ma Lubanga ocweyo Adam gin Eve ci oketogi i poto moni ci i nino mo Adam gucito gugineko ocito ocamo gin ca-ni ma kideg pire-ni. Ci Lubanga ongeyo woko dong ni Jon ocito oputo gin i potona ma an pe ayenigi-ni. Obino ka penyogi, ci oweko Adam in itye kwene? Lubanga oneno ba, ongeyo woko bene ni Adam otimo bal, ento kong obino cako penyo ni, Adam, in onongo itye kwene? Ni, Aa, ladit, an akanne-o en pien an atye ludok. Ni, Aa, in itye ludok-ki? In ingeyo ni in itye ludok? Ni, ni, Aa, pe ya, gin-ni, en, ni, ni an kimiya gin man acamo, acamo gin eni. Ni, Ee, kimini. Ni, ni, ni en dako-ni ma in imiya-ni, en aye okelo ayela, en aye okelona gin wek obalo wiya wek acamo. Adam dong tye i pido ko. Kitye ka miyo Adam tye ka mino tyen lok oweko en etimo bal-li. Ento bene dok omiyo bene adot i kom Lubanga iye ni, ni dako-ni eni ma in imina-ni, en aye dako ma okelona gin oweko an acamo. Ci Lubanga dong owinyo lok pa jo. Wek in kono iwaco ni ngo, in mego ma in ikelo gin-ni? Ni an ladit, an twol aye obwola. Twol aye obwola oweko ngo? Akelo gin-ni. Amiyo ki ladit ocamo. Ci Lubanga dong ongolo lok i wigi ni, Aya, balwu dong tye acel acel. In twol ma naka yam iweko ibwolo dako-ni, pwodi ene. In Eva, pwodi bene ene. Adam, in bene pwodi ene. Ngat man gingolo lok i wiye, kimiyo pwod i komgi. Ento nongo kong Lubanga ominigi kare me pido, me waco doggi, pe ginekogi ata ma peya nongo guloko. Principle eno ni en aye principle ma wan watiyo kwede i te cik me Uganda ma gilwongo ni fair trial, free and fair trial. Wek ngo? Wek ngat acel acel dong gin ma kot onino ca ongiyo ni waco ni military court onongo pe tye ki kero me mino free and fair trial. Ci gumiyo tyen lokke. I kin tyen lok ma kiketo ni weko court martial ma kite onongo tye kwede-ni, pe kiwaco ni court martial weng rac ba, kiwaco ni court martial kite tye kwede kombeddi-ni pe twero mino free and fair trial i kom ngat mo keken pien jo ma tye iye-ni qualification gi peke. Ngat moni ma tye i court martial gin mo ma nyuto ni kimiye pwony me me ngolo lok opeke. Dok bene irang ki kor bedi ni kiketo me dano me ata. Tek ka dong kiketo ni ibed i member me court martial, in iromo bino me apido. Ento kun kun ca me pido lok ene ma kikelo i nyim dano-ni kete ka iwaco ni ngani oneko dano. Tye jami mapat pat madwong ma myero kinyut i nyim kot yaka wek kimok lok i komi. Ento ngat ma dong tye ka ngolo lok-ki pe owinyo, pe ngeyo lok me cik tutwal matwal. Ci enoni ngat enoni pido i komi ni en ma Supreme Court ongolo kumeno ni onongo tye ka konyo dano ducu pe pe civilian keken naka mony bene pien onongo naka mony bene ma kicwalogi ka pido i nyim court martial gin bene kipido i komgi nyeci. Wiwu po kare ca ni pido moni mutimme i Karamoja I think onongo ngat mo kilwongo ni Semakola onongo tye kunu jo moni muneko padi moni ni eh jo ci gimakogi ci kikelogi jone nyim nyim mere court martial me unit me i dye lum kunnu. Jo-ni opido me pido rakaraka i ngolo me lok ni jo-ni myero gicelgi i jemo me jo-ni kor yat ricac i komgi. Kare me apil bene pe. Kiwaco ni in mere itye ki twero ka imito apil ento kong wan dong wa sentence ma wangolo i wiwu ni kong watyeko lokke-o. So gingolo ni jo-ni eh, in di apil inga nyo nyim kunnu nongo kong wan otyeko lokke. En kit court martial ma cik ma constitutional court ki supreme court ongolo ni Kit pido enoni pido ki meno pido ma turo twero pa dano myero kikwanyo. Ci dong ka in ibino i cik mukene pien lworo ma naka nen kiloko pien ni lworo ni mere lworo pa politicians mukene bene pe lworo ento mukene guloko ma odoko political gine instrument ma megi me lok ni ineno ko kitye ka mito dinowa ineno ko kitye ka gine ento gin acel Ma myero wan onge bene ni pen cik me Uganda waco kuman ni ka in iketo cik ka iketo cik moni eni ma oketo ni ka itimo bal onyo myero gimiyi pwod cik eno pe gitiyo kwede i gin ma dong okato oko pe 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 in imako dano iketo i mabuc yaka dong iketo iketo cik manyen me tic kwede i kom jo enoni cik kitiyo kwede cakke nino ma kimako ni moko cito kwede anyim. Dano ma dong gimakogi woko tye iye calo Besigye gini, cik-ki pe ma manyen abino pe gibitiyo kwede i komgi. Ineno? Myero giti kwede ka ngat pud otimo atima dok manyen, ayela pe. Pe gicako loko cik i caa ma dong ngat moni dong gimako woko tye dong i mabuc. Co ka kenyo lworo moni ma Jon tye kwede ni kong wek obedi ni ni meno gire kiyubo cik me tweno Besigye. No. Cik enini dong mako jo ma cito kwede anyim. En gin ma gitye ka doto jo pa Besigye iye ni, cik bene tye ma cwalogi bene kede i kot a civilian. Kit ma naka ne iwinyo bene, Constitutional Court pe ogengo civilian court me winyo lok ma mako kom lumony. Lamony ma otimo bal ma giromo cwalone i nyim civilian court bene kipido i kome rom aroma. Ento gin ma weko icito i military court nongo kit itimo ki bal kede ni cwali dok cok ki military law wek icit ipidi. Ento nongo bal ma itimo ni rom aroma ki bal ma in kiromo pido i komi ki kot a civilian. I kot ka eni lumony dwong ata ma gin timo abuc ka eni me makogi pi neko dano. Ento nongo i caa ma otimo enoni pe otimo i caa ma military law tiyo kwede i kome ci kikelo i civilian court. Kipido i komi, kitweyi bene kita kitweyo jo mukene-ni. Dong en ma nino ma dano weng paro tye awor iye-ni, pien dano pe oniang gin ma Supreme Court owaco. An ka wek acak ki pien Supreme Court oloko kiryo. One month ba man opiya mego winy dolo gin obino pa Kabaziguruka. Mega ma enoni peya obino onongo kec pa laco mo ma kilwongo ni Ogwang kong kingolo nyim kot maco. Cikko mo onongo i kare enoni ma weko kiromo cwalo apil i civilian court opeke. Nongo cik mo ma ye ni in me cito apil i civilian court opeke pien pe kiketo apil lubbe ki kit ma cik kiketo kwede keken. Apil pe kingolo pe ingolo ata ma pe cik yeni. Tye jo mukene ma kec mukene ma pe kiye ni itim apil ka dong ingolo lok i wi calo keti ka wi opo lok me contempt contempt of court in itim mere bal ci kot ngolo mere wi kenyo tup cu en nenu ka ma iringo iye dong pe pien nongo in itye anywaro kot ma in itye inyime ni ka mukene bene tye ka waco ni ka in ka inongo bal i wii ci kitweyi mere dwe abongwen keken enoni pe myero kico apille tyek pi tyek pwod ikato akata woko ineno so apil weng ma kitimo ni nongo cik aye oye kong me acel ni icwal apil ka moni ci Supreme Court owaco ni cik me kare cani UPDF Act ma kelo pido i kom dano mapat pat calo en ogwang enoni pien ogwang onongo lamony ba kipido mere i kome pien en ocito ka neko dano oyako yak bene ki muduku ki uniform i kome bene ineno so en kipido i kome military court owok kwede naka ocito naka i court martial appeal ento dong ocako appeal ki kenyo me dwogo i civilian court ci dong court dong owaco ni kit appeal enoni pe romo tic pien cik mo ma ye appeal me cito i civilian court dong pe. Now amendment eni ni dong oketo eno ni meno ka in kipido i komi i military court itye ki kero dong me cono appeal. Ineno? Dong giketo. Tye gin mukene bene ma tye i amendment eni ma kobedi pe giloko iye pien kitamo ni gwoke ni lok gini weng dong rac. Tye laco mo ma ogoyo cim wek gini dong rac dek mere cwec pe mito winyo lokke ni. I kin gin ma kiketo i cik manyen ni en aye provision for pensions ki fund me konyo lumony muwanne i dog lweny. Eh? Is one of the thing ma iketo i amendment ni ka in icito i dog lweny ci iwanne ma dong dong keroni pe me gine myero gamente guket cene mo ma konyo in wek omiyi kero me bedo ma kwo ma nongo ginacama maber pien in nongo pe iromo pur pe iromo timo gin mo iwanne i dog lweny. Enoni cik amendment eni okelo eno bene i kine. Enoni race eno weng bene race ineno aya kiketo i kin cik eni bene i kin amendment eni provision ma mako kita lamony ka gwok onyo otimo bal kitye ka pido i kome kimito dong ni lamony eni kita romo bene calo civilian wan ka kimaki ki interdicting in no ka in latic gamente ka interdicting in myero in ibed of office mucara ne bene kitongo wiye o eka inong matitidi naka wang apido otum ento kiketo i mega mony ni lamony condition ma en tye iye pat. Dong lamony-nyi ka kimako ma kitye apil i kome, pe kingolo mucarane pien mucarane myero okony familine. Kiweko mucarane omedde ki wote wek okony familine kit ma nongo kipilo i kome pudi. Ineno, meno en kit amendment ma kiketo i cik eni-ni. Mukene bene, Kobedo amendment dong bino ni me wek in ibed chairman me court martial myero kong inong pwonye ma rom man ma rom man ma rom man dok bene ka kicimi me bedo chairman me court martial myero Judicial Service Commission obed iye wek kinen ka in iromo bedo langol kop calo lungol kop mukene ni. So gin ma gimito dong kobo i te cik eni ni ngat mo keken ma cito ka ngolo kop naka ngolo kop i kin court martial myero obed ki training ki ngec muromo ma romo ngolo kot naka i kot a civilian bene. Inen? So nyen amendment mogo tye ka lok ento ka in itamo mot i comparing ki gin ma ki listing naka ne ki special circumstances ci ka in inen gin ma kiketo kany ma myero obed concern to dano ducu en aye ni ngat ma kiromo cwalo ne kunu nongo ngat ma aids and abets. Lok me aiding and abetting ni myero iniang maber ni lamony mo tye ka cito ka timo bal, lamony tye ka timo bal ba in i civilian i ca ma en lamony ocito ka timo bal ki ma en tye subject to military law ni in icito ka konyo en ki timo bal ca-ni. Ok? Ka in itimo enoni ma in icito ikonyo latim bal cani ki timo balle cani ni kom ma in i civilian ni in bene kite naka na iwinyo man owaco ni myero kitwe ki pingo cani myero bene iket i badi pien wun wutimo kacel. Ineno? Ento kiketo bene dok specific type of offences keken ma in kiromo cwali iye pe weng ni kiketo acel murder ka in icito ikonyo lamony i caa moni me cito ka neko dano jo mogo aye cito pango mony me cito ka celo dano ni aggravated robbery yak ma lamony cito ka yak ki muduku in icito ka konyo en ki tingo yecce ni ma wun wuyako ni kidnap with intent to murder en me gicito in icito ka icito ikwalo dano moni wek icit ineko ka mapat imako tetek icito ka nekone ka ma myero ibed worried iye en dong ene treason treason me ojo atye ka yube me turo gamente ka in inongo lumony tye ka yube me cito ka turo gamente ci in idonyo i kingi nia nyo icito ka cwako gi ni citu ba citu olarwa ki joni ci otur gamente ni ci ongayowu pe Ka ongayowu ci dong imaki, en dong myero gicwalwu kunnu. Ki dong cattle rustling. Dano me agago ca oloko lokke very serious ma. Lok cattle rustling obedo me nene gine. Ento nge ni cattle rustling pe obedo lakwo dyang. Lakwo dyang libo aliba ci kwanyo acel ci ngwec. Cattle rustlers bino ki mony, bino ki force, yako ki boti tetek. Ka ijemo bene obicili ki obineki, nongo otingo muduku nyo otingo tong nyo otingo gin matek. Bino ki twero. Eh, bino gamo ki twero. Ma bene in iwinyo ki awene wene gine gupwodo jo jo namo kore moni ni pingo kinongo nyo iringo ki dyang. Cito ka kan ni in icito ki dyang cito kwede ni acwalo yo kuca wek aringo ki bot luyak dyang. Ni in icwalo wa kunu inge ni nongo inge wot teko. Goyo jal. In icwalo dyang ka mabor inge wot teko. Apoyo, apoyo. So en jo eno ni kot mac i komgi. Apoyo, apoyo, apoyo twal already. Wek anong cim adek cawa tumo, wek wadug wanen ni wanongo second maromo pyer adek pyer adek mo bot lomema wa kany ka gwok cawa na ononge ah, ma waciko kwede dong man radio rupiny yub me Uganda wa. Hello. Hello. Apoyo. Apwoyo we. Ber. Eh, an Francis. Yes, Francis, tell Eh, me. laco. Ber. Eh, an awinyo lok eni gire maber ma kiwaco ni eni ni tye pi lumony. Ento lumony onongo ka onongo nene tye pi jo ma gunongo ngec me training me mony keken aye onongo ber. Pien ni wan kobedo i lok me loc lobo watye ki gin ma kilwongo ni propaganda. Ma propaganda ni eni kiromo timone wa i kom civilian ma enoni nongo pe romo bedo gin maber. Labolle kong wacako kong ki lukodi mony moni ma ki icito inongo ka kitye ka laro ngom ento inongo nongo lular ngom gitye ki military attires ento nongo jo madongo gitye i nge jo ni eni kot eni romo gengo pe dok gengo nge jo agenga pe ene keken ma pyere obedo ka timo bal mapapat i dye Uganda ka eni ka ineno i dye Kampala dok ki ka mukene eni ni romo joni eni gitye ki kero me gengo mafia me timo timgi ni en dul kot enoni ki dong ma dok marac dong loyo weng en ni ka ce i kare mo me kwir kitiyo ki kero pa mony me nyweno rizal me kwir ka ka ma nongo rizal me kwir mitte iye kibipido i kom mony nining? Ene. Pwod pe wanong ngat okene omero go cim ki laco eno, wanong dano aryo keken pi cawa, pe dong waromo medde madwong tutwal wek wagik ma mego be kakany. Alo? Hello. Apoyo. Apoyo tek. Ber. Lwonga aye Mike ki mina kulu. Yes Mike. Uh, an anaka ne acako winyo lok ki gire, kono angole kore kore. Mm. Ento anongo ni peko dwong pien twak kot tye i Uganda kan ni en ni itamo ni an dok opanya me tere okwidde kot amony kono an pe abedo mony pi tyen kop ango? En onongo ni pol kare cik me Uganda ka en tye ka loko nen calo tye ka loko i miti pa jo moro pien ka ineno mot i cawa ni inen dong co cik kono okobo ni oketo kwede dano ma oloko i parliament wanga dong oloko pe dong pe dong genge aneno cake i kare me age limit jo oloko kono term limit jo oloko. Awinyo nguru nguru Yakobo ni, En ame jo oketo i cawa-ni, MPs gumiyogi milion miya acel, omiyo milion 100 me timo ngo? Ento kun wan te dero tye kede peko kar. Man ci kitye abino kita aneno kede ba, pien man tamma, ci abino pien kwir kede. Ti dul jo mogo tye abenge oko mito ni idii gidwok ki piny wek in pe ibed kede kare me ya me tito twero lwak atir atir. Ci cik okene i Uganda kany amito akobbi. Man aye na adit wa aneno Mao. An amaro kit a Mao loko kede kede kit en tiyo kede. Bang ka onongo omaro iye dong ni Mao woto anyim anyim. Ento dano tye acel i Uganda bot wa kany. Wan otye paka itye okato anyim anyim odiro wiye odwoko piny. Adit odik lok aber ento i cawa ni en tye iye ni ni ka itye iye nyo ni tye tung adano loko kun igwokke ba pien myero kong inge kit ma ilok kwede ka iloko ata cakke cakke dyang nyono nge tye an aneno kit ma odok ci loko kwede odok dong cen ane tye kani kit atye neno kwede Uganda wa ki lwak pe iye pien ka ci ka kok man cene kom iye cing MP million 100 ento an atye ka peko kata me cat tye abuto naka kec ento i waco million 100 amiyo ngat ma gamo million 20 wiye million 30 wiye dwe i dwe Apwoyo apwoyo twal. Man bedo ni ni in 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 pene. Jo gam. Nyuto ni ka wan dong obedo i Uganda kan tye ni ka ingeyo ni ibedo atera kwen mo pe ikel ayela ka ibedo awi biye dok i te gamente. Apwoyo mina wacci con nongo iwinyo ladit minista loko ko wa labongo lworo en otini ti loko ti lok gwokke manonok gwokke pien ti ot tye. Hello. Hello. Apwoyo. Eh, man Opio Robert te gwaro toko. Tamedi ningo? An apwoyo jo ma gitye i ot kenyo weng. Kine mogo, ladit wa mo amoti matek. Lok pa dong tye ka man kwede. Dwor wa dong tye ni kot dong obitiyo marac i kare me kwir eni ma konye pe. Pien watye ki jo mogo ma kilwongogi ni operti pud guket gitye wa i kin gang kany wa i cawa-ni. Giromo coko lok mo keken i komi, kibinyweri ka dong biweki bene iyot i kare ma kwir okato. Pien nongo kimiyo me ni gin eni tii mere i te kare kwir eni tutwalle. Ento ka pe kite enoni, ingeyo i acwali ka dok itye tuko ki labatitagi nyo lakiri nyo dano wek igwok pe icel wi dano. Lworo pa dano pire keny pien ineno ni te kare eni byek abyeka tye ni kibitiyo ki cik marac adada ma cik eni kadi kong icalo ni jo ma gitye ka moko cik eni wa gubipwonyo lwak nining ni ka ituro cik eni ni nongo obedo ka man nyo buce bedo ka man cito calo me kacel pien kipwonyo ki dano ma ka iporo te cik ci gingeyo be dwong bal dong weng pa mony kibipwonyo nining ma kun wa lumonye bene pe gukwano cik-ki wek gikwanyo ngat mo keken ci gicwalo mere dong ka ngolo kop pa mony ci dong wan wakwo ki nying i Uganda kany kun pien ma pe kipwonyowa lok ka gire eno pienno ni ka ce pe aa me aketi bal dong dano ka toro ma dong mapol ata ma pe dong kwanyo ci wa ka ma gugik iye tekke medo icobo myel pa ngat moni kigonyi ki dul aduga an apwoyo. Cawa en dong pe tye laremwa, wek ami seconds 30 30 bolo member ma tye i studio wek wa aa ki kakany wadong bedo.